Caliaklah ka Jawa model ko. Astagfirullah. Marilah, mari. Weh, apo, Bang? Sepatu ado ko banyak. Ah? Sepatu. Caliaklah. Lah 25 tahun. Ndak tahu awak ma nan lingkuih, ma nan jahia, ma nan ampu lai. Ayo, ai. Ba carito, Bang. Ah? Iko pakai lai. Ya. Deh, langsuang kali, Bang, ah. Eh, cogak ke ko, Bang? Cogak. Serius, Bang? Caliak lah, ha. Ah, baru nampak ka Jawa. Tak apo-apo. Mambuek malu. Rompa ko awak jan campak nak, Bang. Eh, jan Bang campak, entah rompa. Awak ka awak bungkuih tu pulang tu, ah. Ndak ado tu, lah panggang lai. Tu ilang kodam awak tadi, Bang. Nyo kodam banyak situ. Itu tu penyebab awak ndak maju-maju. Oh, nah, ah, nah. Tu langkah kida taruih, Bang. Ah, baru ko nyo. The Mister Panjul. Ha. Lai tahu, Bang, sepatu gagah ko kini ko? Ndak. Bang caliak merek ko lah. Ko, merek ko. Ha. Andrasus merek ko, Bang, ko. Ha. Ha. Ko mode padiah-padiah sepatu di siko. Di ma? Ha. Di Andrasus ko di ma? Di PGC. Pusat Grosiran Cililitan. Ha, ko nan PGC tu. Lai gagah, Bang? Gagah lah. Tarompa tadi, Bang? Ih, takana jo tarompa dah, Bang. Astagfirullah. Makasih deh, Bang. Lah, Bang. Ko Bang punyo, Bang. Makasih deh, Bang, lah. Eh, Bang Panjul. Oi. Woi. Woi. Ojo. Ah. Alah. Lah. Jo, ojo. Patang nengko jo, ah. Ah. Nengko, ah. Ah. Ini nengko lah, lai. Ah. Masih Andrasus jo baru. Andrasus. Andrasus. Ah. Ma merek Andrasus ni ko, Bang? Iya. Nah, ado merek, masih ko ado merek dak? Ah, Andrasus ko, alamaik di ma ko? Alamaik di PGC. PGC. Ah, Pusat Grosir Cililitan. Ah, takah tu cito ya. Iya, iya. Lantai bara nyo? Lantai duo. Lantai LG. Eh, lantai LG. Ah, iya. LG. Ah, kalau ado tu LG, ah, cari bisuak di siko. Andrasus. Ah, ko nyo ko. Ah, ko abang ko ownernya. Ah, pakai kadang ko, pakai kadang ko. Nah. Nyo pamalu jo. Nyo pamalu. Ndak buek video dah malu, eh. Ah, ko barangnyo. Ko, ko barang nan rancak ko. Ah, ko. Iya, iya. Eh, ko ndak awak ko doh. Ko ndak awak ko doh lah. Ko ndak awak ko doh. Sunguik samo. Oh, yeah. Ah, ko Panjul. Oh, yeah, ko. Gambaran Panjul, eh. Ya. Menyala, Andrasus menyala. Dih, ko toke gadang ko, Pak. Tigo, bara bos ko, Bang? Sinan Andrasus lu tadi ya? Tigo. Dulu bara, sabalun corona bara? Anam. Berarti, jatuahnyo kini jatuah tapai atau jatuah baa kini ko? Jatuah bangkit. Jatuah. Jatuah bangkit, nah. Jatuah bangun. Jatuah bangun. Gagah sepatu, guys, ah. Ah. Den dapek, guys, ah, guys. Masih ado asuai lai, guys, ah. Di asuai ado merek dak, Bang? Ado, Bang. Ah, buka merek ST, Bang. Ah, ko nan Andrasus, wah. Ah, ko nan Andrasus. Tigo toko Panjul. Tigo toko, ya. Ya. Ah. Ko mode, ya. Ko Panjul, oh, ye, ko. Lah bara lamo, Bang, siko, Bang? Dari tahun 2012. Dari tahun 2012. Sampai kini. Kini lah bara tahun tu? Lah bara tahun, Bu Ari? 17. Hah? 17 tahun. Lah 17 tahun siko. 12 tahun. Hah? 12 tahun dah. Bara? 13 tahun. 13 tahun, ya. Iya. 13 tahun, ya. Dari zaman Ajinomoto difitnah urang dulu je lai. Oh, iya, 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 iya. Sampai kini? Sampai kini dia tu lah. Ndak. Ndak. Sampai kini ko alah salah. Saya lah ndak ado difitnah urang lai. Ndak ado fitnah urang lai, tak? Oke, guys. Kita berangkat dulu ya, guys. Ah. Bang Eri si Sunguik malantiak. Bang Panjul, Bang Panjul. Aduh. Ko tampek Andrasus sabalah siko sanak. Ah, sabalah tu belok kanan sanak, sudah tu belok kiri ado lo ciek lai mah sanak. Tigo, pokoknyo tigo. Di PGC, Lantai LG. Ah, sebut ko. Datang aja ya. Orang Minang tadi belanja juga di sini nih. Urang awak juo, ceh. Oke, Bang. Oke. Kalau nak ikut, kan bisa dah. Tunggu, tarik, tarik lah, tarik lah. Apa pun kejadiannya, mati. Ah. Oh, ya, ya, ya. Ya, ya. Lah, imbau dari bini. Bentar, bentar. Ah, lah, lah, lah. Suasana media. Nah. Kalau nak tapi bini. Ah. Telepon ko masuk taruih, tapi urang ambiak video, telepon ko masuk taruih. Kalau nan iko je, Rey, ko agak sampik sakecek. Iyo. Ah, kecek Bang Iwek, Pak. Bang Iwek, Pak. Nan ko cubo lah, cek, kan? Iyo. Iyo. Kan perumahan tu, rasa sandek tu, kan? Nan mambuek awak karian PGC ko mah, ko toke ah. Oh. Kok ado nan kawa cari baju ka PGC, cari Bang Rian lah. Rian PGC. Ah, jadi tapak sawah, tapak bawah sakali. Iyo. Ya. LG. Let's go, di basement. Ya, basement. Ah, wah, pas. Iya, kok. Ah, mahal kata dia, ya. Ah, wah, iko yo pas. Kacau stek, Jo. Dah, Jo. Ai, kuisan. Ya, kok, Jo. Baju Rian PGC. Sirawa level nen. Iya. Sipatu Andrasus. Aduh. Ah, langsung dipakai sekali. Hah? Ai, langsung sakali. Langsung sakali kau, kau. Ayo. Nomor ekor 087 ni ado, kau. 83 ado, ya. Lah, pek salah lah tu, mah. Toko Bang Rian. Ayo, ayo, aja. Ya. Wah, ya. Rian PGC ko, guys. Punya owner ya? Ya, ko owner ya. Ya, awak pipik, Bang. Iya. Ah, jan lupo bisuak kalau ka PGC, PGC ko mah mukasuik, eh. Ah, pusat grosir Cililitan. Ah, iya. Ah, takah tu, ah. Aduh, cak lebih baik. Barang, barang, ya. Iya, lah. Banyak kali kerja, ya. Makasih, Pak, ya. Dah lakek sakali. Ah. Cegak-cegak kalakuan dia. Baju mabuk tadi, mabuk dah beralih, ya. Iya.